September ni 1 ni lungngaih dingin ah Luka a lian 4 a neu 38 panin ah 44 sung ahi hi. Hih sungah Topa Jesu i gamtatnate i muh in ah, Sabbath ni in ah Pasian thute a hilh khit ciangin Peter in ah tawlnga dingin ah hong pai ciangin Peter in ah Topa tungah hong nget khat in ah, a sungnu dam lo ahih manin damsak ding hong ngen hi. Topa Jesu in ah Peter ngetna sang pah in a sungnu damna hong piaksak hi. Lupna ngak a, gim a, cisa kah a om a sungnu Topa Jesu in ah kammal khat tawh dam in ci-in ah hong damsak ciangin hong damin lenglang do zo hi. Topa Jesu ahi zongin, nungzuipite ahi zongin ah lengla nuamtakin ah hong do zo kik ahi hi. Hih thute i et ciangin Topa Jesu mite damsak ding cikmah in ah gim ngei lo hi, tawl ngei lo hi cih pen i mu thei hi. Pasian gam adingin ah amah hong paina, lungdamna thu adingin amah hong paina a hang ahih manin damsak piak ding a ngen peuhte tungah cikmah in ah nial ngei lo hi. Damsakna pia hi. Topa Jesu in ah dawite, khaninte tampi tak hawlkhia hi. Tuni in ah hih Peter in ah pansan in Topa Jesu in na a sem ahih manin, a diakin hih Capernaum khua hong paisim paisimin Topa Jesu pen Peter in ah hong kinga ahi hi. Zintung ahi hi. Topa Jesu in ahih leh inn amah adingin ah a tuam nei lo hi. Tua ahih manin ah Capernaum paisimin Peter in ah hong tung den ahi hi. Capernaum khua i et ciangin synagogue a kici hih Pasian biakpiakna, Pasian thu le la sinna, Pasian thu le late ngaihna mun tawh a kigamla lo khat in ah Peter i inn om hi. Tua in ah hih synagogue ah Pasian thu hilh khit ciangin Peter in ah hong pai, Topa Jesu na lamdang a tawm khat hong lak leuleu hi. Tua in ah Peter i ngetna hangin a sungnu damlohna pen damna a ngah kikna ahi hi. Hih thu i et ciangin Topa Jesu in ah a nungzuipite kisapnate, ahi zong ama tungah upna tawh hong paite i ngetnate don den hi, awlmawh den hi, nial ngei lo hi cih pen i mu thei hi. Ni hong tum ta ahih manin Topa Jesu kiangah a tawlngak hun dingte nangawn tawlnga lo in ah Topa Jesu in ah ama kiangah hong zuan, damna hong zongte, huhna hong ngente cikmah un ah nial ngei lo hi cih pen i mu thei hi. Topa Jesu i hanciamna, Topa Jesu i mite hong veina, hong damsak nopna, cidamna, ludamna, lungnopna, sinopna, suahtaknate hong piak nopnate Topa Jesu i gamtatna in ah hong musak thei hi. Tua hi in ni hong tum khin bek tham lo in ah Topa Jesu in ah ni khat tawntung ama nasep, Pasian thuhilhna, damsakna, dawi hawlkhiatnate a neih khit ciangin a Pa tawh kizom den hi. A Pa tawh kiho den hi. Thungetna nei den hi. Gamdaihna ah Topa Jesu hong pai-in tua taktengah a Pa Pasian tawh hong kiho in, Pa Pasian kiang panin ah thu le late ahi zongin tampi tak thakhauhna, kha thakhauhna, spiritual strength a kici kha thakhauhna a Pa kiang pan hong la den hi. A Pa kiang panin ah ngah den hi. Ahi zong Topa Jesu in ah a minthang ahih mah bangin, na lamdang sem thei ahih mah bangin mite in ah a paipaina hong zui kawikawi hi. Pai sim thei, om sim thei, tawlnga sim thei cih om lo hi. Topa Jesu nuntakna pen buai mahmah hi. Tua ahih manin ah zan hong kheng ciangin, zingsang ni hong suah ciangin, Sabbath ni hong bei ciangin, Topa Jesu in ah ama nasep pongman ahi damnate hong bawl hi. Ama kiang hong pai khempeuhte khut ngahin, thupha pia-in damna suahtakna pia hi. Dawi gilote i mat mite dawi hawlkhiatsak hi. Dawite tungah vangliatna a nei Topa Jesu pen dawite in ah, nang pen Pasian Tapa na hi hi, ci-in ah tangko khia uh hi. Topa Jesu in ah hih dawite tungah tawng hi, tawng hi. Bang hang hiam cih leh hih dawite in ah Topa Jesu pen kua hiam cih thei uh hi. Honpa Gumpa hi cih thei uh hi. Tua hi-in Topa Jesu i gamtat luahekte a mu nuam, ama kiang pan thupha a ngah nuam, ama kiang pan a damna a ngah nuam, ama kiang pan suahtakna a ngah nuamte Topa Jesu hong bel uh in, Topa Jesu paipaina hong zuih nop ciangin, Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, khuadangte ah zong lungdamna thu tangko ding kisam hi. Tua dingin kei hong kisawl ahi hi, ci hi. Tua ahih manin ah Judea gam mun khat khit mun khat, synagogue-te ah pai kawikawi in ah, Pasian thu hilh kawikawi in, suahtakna thu, hotkhiatna thu, Pasian itna thu, Pasian i mawhmaisakna thute, Pasian i gam thute gen bek tham loin, damnate Judea gam mun khat khit mun khat ah, khua khat khit khua khat ah pia kawikawi, pai kawikawi hi. Tua in tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka gelh sungah i muh thute in ah, a tomin ah Topa Jesu a umte cikmah in guaksuak ngei lo hi. Topa Jesu a belte cikmah in ah lungnuam lo om ngei lo hi. Topa Jesu a muangte cikmah in ah lungkim lo om ngei lo hi cih pen i mu thei. Tua ahih manin ah ei mihingte nuntakna, haksatna tuamtuamte, damlohnate ahi zongin, zetnate ahi zongin, haksatnate ahi zongin ah i tuahsim, i tuahsimin Topa Jesu Lai Siangtho sungah i muh mah bangin Topa Jesu kiang a belte, Topa Jesu kiang a zuan theite, Topa Jesu kiangah damna a zong theite, Topa Jesu kiangah lungnopna, khamuanna, suahtakna a zon theite hih nadingin ah eite in ah i hanciam ding ahi hi. Topa Jesu in ah dawite vangliatna khempeuh a zozo pa ahi hi. Dawi i gitlohna, vangliatnate kammal khat tawh a zozo pa ahi hi. Damnate kammal khat tawh a damsak thei pa ahi hi. Hoihnate kammal khat tawh a hoihsak thei pa ahi hi. Siangthonate kammal khat tawh a siangthosak thei pa hi cih pen phawk tawntungin Topa tungah damna, lungnopna, lungmuanna, khamuannate i zon theih nadingin ah hanciam tawntung ni.